Tere hommikust ja tere tulemast kuulama pühapäeva hommikukohvi Heike ja Kaiga. Täna on meil 27. hommik juba juua koos hommikukohvi ja tänaseks külaliseks on meil Katre taas. Ja me oleme siit mõnusast suvisest Pärnust kõik koos tervitamas. Tere hommikust Kai, tere hommikust Katre. Tere hommikust! Tere hommikust! Ma vaatan, et ikkagist me vist peame natukene tule kaadrisse. Lihtsalt nii olema siis. Okei, väga hea. Oleme paigas. Tänaseks teemaks siis elu on seiklus. Põnevaid lugusid sellest, aga me vist ootame natukene, kui inimesed kogunevad ja küsime Katre käest uuesti, et kuidas sina oma hommikukohvi jood? Ma arvan, et viimane kord, kui siin sai käidud, siis ma võtsin cappuccino. Tänaseks ma joon musta piimaga. Võimalikult vähe piima. Ühesõnaga nii nagu juhtub. Just. Nii kus saab, nii kuidas antakse. Ja täna me joome üldse vett, sest nii palav on väljas. Ja me oleme, tere ka minu poolt, me oleme otse eetris imelisest kohast Pärnus, mille nimi on Villa Harmony. Ma loodan, et see internet toimib. Pange teised oma internetit kinni. Meil on tegelikult täna esimest korda niimoodi, et meil on siin inimesed ka, palju teid on? 2, 4, 6, 8 inimest kuulab, sest eile õhtul toimus siin mu diriglendi kohtumine. Meil oli töökas, mõnus, emotsionaalne, transformatsiooniline kohtumine. Ja siis ma arvan, et see, et me siin kõik ollakse koos, sest on hästi vägev, et elamus, kes siia vaatame, et ütlesid ka, et mis asja, et Katre nagu tuleb siia või? Issand, ma panin oma jalad su veetopsi juba. Ütlesin, jaa, Katre on siin, ta on päriselt nagu siin olemas. No pressure. Ja ei ole mingit pinget. Kuidas meil siis on, et oleme ilusti eetris ja kõik on, kostub hästi ja kõik on hästi, super. Et otsige meie tag'e kuskilt story'dest, kõik siin pildistavad, postitavad ja kiidan kõiki 29 vaatajat pluss meil ju siin koha peal, eks, et ilm on täiesti imeline ja oleme ju pärast vist randa ka minemas. Sa pole veel Pärnu randa jõudnudki? Ei ole. Täna lähme. Haarame su kaasa. Lähme siis, mis me siin lähme teema juurde, küsime inimestelt ka midagi. Mis tähendab sinu jaoks, et elu on seiklus? Mis teeb sinu jaoks elus seikluse? Mõne jaoks on ju need kuskile rändamised, reisimised, teise jaoks on juba see, et ta julgeb võõraste inimestega suhelda ja nii edasi. Et mis teie jaoks on elu seiklus? Tähendab, elu on seiklus? Spontaansus. Hambaari kaasa ja läks. Hambaari kaasa ja läks! Väga hea. Tegelikult jah, võib seiklusena võtta ju kõike, ka igapäevast elu ja neid asju, mis igapäevaselt juhtub, et võtta neid kui seiklust. Sul on ju hull seiklus praegu. Ära räägi. No ka räägi natuke. Ei taha rääkida. Ma arvan, et räägime täna pigem Katrega ja sest ma tean, et Katre tuli just tagasi Balilt natuke aega tagasi ja kuuleme natukene, mis seiklusi tal on vahepeal siin olnud ja millega ta siin tegelenud on. Ütleme ühe asja, kes arvab, et seda infot võiks ka sinu sõbrad kuulata, siis jaga seda oma Facebooki lehel. Nii, Katre, mis tähendab sinu jaoks elu on seiklus? Mõtlesin selle peale ja mõtleks, et nagu Heike ütles ka just väga hästi, et see on isegi iga päev ja see on ka, mõtleks, et mõttemaailm ja see, kuidas me midagi näeme, et tegelikult on kogu aeg midagi toimumas ja see ongi juba minu jaoks seiklus. Et igapäevaselt on mingi seiklus. Aga kui me hakid ikkagi on ju. Me hakime jah. Ja, mis me saame teha? Kas ma saan oma telefoni tõsta kuskile kõrgemale? Aga kas siidsed kuulajad, kes kuulavad, kas teie jaoks ka hakib? Sest et see võib olla vahest ka siin internet lihtsalt, et meil, aga see ei pruugi... Ja Liina kirjutab, et temal hakib väga tugevalt. Minul ka kirjutab. Väga vabandame selle pärast. Kasutame minu mobiilset internetti.
aga kasutame sinu mobiilset internetti, jah? aga kui teised paneks kinni, kas siis läheks paremaks? aga kas kõik on sinu mobiilses internetis? Ei, siis ei ole vahet. Ühesõnaga. praegu ei ole wifi peal? ei ole, minu mobiilne internet. Teen nüüd selle, et ei saaks sisse helistada. Väga kahju sellest. Nii, aga loodame, et läheb paremaks. Jah, vahepeal. Ühesõnaga. Ma arvan, et me jätkame ikkagist ja loodame, et see internet üritame ennast võimalikult vähe liigutada. Siis me ei hakka. Järgi vaadates peaks nagu alati hea olema, nagu kõik peaks nagu selge olema. On niimoodi või? Jah. Ta ikkagi peaks ilusti kõik nagu hinti võtma ja... Soomes ei haki. Soomes ei haki, aga oota Kai, sinu käest ka, mis sinu jaoks tähendab elu on seiklus? Küsime sinu käest ka ja siis läheme Katre juurde. Minu jaoks tähendab see eelkõige, no mis asi see nüüd on, näitab meile ilmateadet. Okei, no ma ei tea. Mingi nali. Minu jaoks see tähendab, tegelikult seiklus tähendab seda, et ma teen ikkagi midagi sellist, mida ma tavaliselt nagu ei tee või lähen enda mugavustsoonist välja, tähendab tegelikult, aga see, nagu sa ütlesid iga päev, siis ma arvan ka, et see, et ma juba otsustan, et mul ongi põnev elu ja ma teen, ma ei tea, ma võin suppi ka seiklusrikkalt teha, on ju. Aga et seiklus on ikkagi jah, see, ma arvan ka see spontaansus, see, et vaatame, kuhu täna jalad viivad, on ju, või ja mingi selline asi, et see, et ma ikka lähen, teen midagi ekstreemset või lähen seiklen, sest teen midagi tundmatut minu jaoks. Eks iga päev ongi juba tundmatu. Jah, iga uus päev sa ei tea ja mis tuleb, nii ongi tegelikult, Igal juhul me anname parima selle internetiga ka, me ei saagi midagi teha, mul on kõik teised aknad kinni, mul on mobiilne internet, eile me saime hakkama. Minul on kõik kokku, kuulen teid hästi. Levi ju ei ole teil. Mul ei haki. Osadel hakib, osadel ei haki. Ühesõnaga, kellel hakib, siis saab järelkuulamisest kuulata normaalselt võib-olla järgi, et hetkel me vist ei saa rohkem midagi teha, et see internet oleks siin parem. Aga lähme Katre sinu juurde siis. Ma tean, et sa tulid nüüd tagasi aga ma arvan, me läheks korraks ikkagi sinna palile tagasi. Ma väga ootan. Läheme korraks sinna palile tagasi. Räägi, on sul mõni vahva lugu jutustada, mis seiklusi sul seal oli selliseid, mida võiksid panna sinna patta, et see elu ongi nagu seiklus? Ma arvan, et üks suurimaid, kui ma viimane kord ka käisin, ma hakkasin mõtlema, et millest sai tookord rääkida ja minu meelest ma olin alguses siis oma ühe kõige suuremast hirmust ülesaamisel ja see oli surfamine. Ja noh, miks ma üleüldse läksin sinna, sellepärast, et kui nüüd natuke rääkida seda lugu pikemalt lahti, siis mul oli veehirm. Minu jaoks oli alati see, et ma väga harva lähen vette, kui ma pole Eestis saanud käinud, ma arvan 10 aastat vähemalt. Ja võib-olla see ongi reisi ajal, sest et esiteks, kui ma lähen vette ja ma ei saa jalgu põhja, siis mul tuleb väga paanika ja mul hakkab paaniline ujumine nii-öelda tagasi kaldale. Sellepärast, et kui ma olin väike, siis mu tädipoeg otsustas mind pisikeses tiigis viia sügavale ja lihtsalt lasta lahti. Ja siis ma hakkasin nii-öelda uppuma ja peale seda ma ei ole tahtnud sinna vette väga minna. Ja no, kui sa oled paalil, kus kõik surfavad, sul on ilus sinine ookean, siis mõtlesid, okei, et prooviks siis sellest hirmust nii-öelda nüüd üle saada. Ja ma mäletan väga hästi, kui esimesed korrad ma läksin, ma oli hästi suur laud. Ma läksin instruktoriga, võtsin käest kinni, läksime vette, värised seal nagu haavaleht, proovid hingata, nutad. Ja ütleme nii, et jah, nutsin enamus mitu korda, ma lihtsalt läksin vette ja nutsin, ma mäletan ühte, me tegime reisi nii-öelda teise kohta ja suutsin kuidagi sinna keset ookeani nii-öelda ujuda lauaga, aga ma ei suutnud kaugele minna, sest et kui sa näed, kui võimas on ookean ja kui suured on lained, siis lihtsalt keset seda nutsin. Ja siis ma mingi hetk vahetasin instruktorit ja ma hakkasin uuesti käima, kõigepealt käest kinni minema ja vaikselt nii-öelda hirmule vastu seisma. Ja mis oligi huvitav, oli see, et kui sa seda, ütleme nii, et see hirm ei ole tänaseks tegelikult niivõrd palju kuskile läinud, et iga kord, kui ma lähen uuesti vette, see hirm on ikka endiselt nii-öelda olemas, aga mis sa näed, on see, et see
et see ongi ainult hirm. See on miski, mis on sinu peas, mida tegelikult seal kuskil ümber ei ole. Ja väga kiirelt tegelikult sellest sai minu kirg, ma hakkasin igapäevaselt käima, see hirm läks järjest väiksemaks ja nüüd on mul nagu sellega väga suured eesmärgid, mida ma ei ole veel kellelegi rääkinud, kuidas ma tahan ennast proovile panna, kuidas see alles seikluseks tegelikult veel väga nii-öelda läheb. Et ja kui ütleme nii, et ookean kui selline, esiteks, kui see on koht, kuhu sa lähed ja su mured ja kõik kaovad nagu iga päev, kõik kaovad ära, see on nagu nii puhas leht seal. Ja nüüd jooksis mul juba hakkab kokku jooksma. Et tegelikult sa ütlesid, et siis need mõtted kaovad, et kas see on tegelikult see koht, et sa peadki keskenduma, sa oled ju selles kohas, et seal on nii meeletut asju, mida sa pead nagu jälgima üleüldse. Sa ei saagi millelegi muule ju mõelda. Millelegi muule, aga ookean peegeldab nii palju elu, et see, mis sul toimub parasjagu elus, see sul toimub ka nii-öelda ookeanis. See, kui sul on endal elus midagi sassis, siis sa saadki sealt nii-öelda lainte käest ja sa oledki nagu pesumasinas kogu aeg ja sul juhtuvad õnnetused. Mul on igal pool, mul on sõrm viltu, mul on jala peal armid asjad aga see kõige ägedam on see, et esimest korda elus, kui siuksed asjad nagu juhtuvad, sul ongi näpud sinised, sul verd jookseb igalt poolt, siis need on nagu sõjahaavad ja sa oled õnnelik nende üle, sa oled uhke nende üle, sul nagu sa ei nuta, sul ei ole kahju, sa kohe rõõmustad, siis sa päriselt proovid midagi oma elus ja sa annad nagu endast maksimumit. Minu jaoks nagu, ma ei ole kunagi olnud see inimene, kes teeb sporti, jah, ma jõusaali, tantsimine on minu kirg olnud väga pikka aega, aga esimene asi elus, mis oli minu kõige suurem hirm, on saanud minu kõige suurem kirg, mille nimel praegu minu elu tegelikult jookseb. Mis, kui mul oli visioon elus, siis mu visioon on muutunud praegu tänu surfile. Kus ma tahan elada, kus ma tahan reisida, käia, mis ma tahan nii-öelda saavutada, miks ma midagi teen. Et see on nagu väga suure mõjutusega olnud. Tuli kiri ette, et live video on peatatud, ma ei tea, kas teistel vaatajatel see tuleb pidevalt ja läheb ära. Tuleb jah, vabandust, et segasin vahel nüüd, aga see on, keegi soovitas chatiga kinni panna, aga ma ei tea, kuidas see käib. Nii et kes soovitas, võib öelda, kuidas see chat kinni käib, jah. Ärge siis meile chatige praegu, ärge siis kommenteerige, vaatame, kas jookseb ärge laikige, ärge pange seda meid. Kui ma siin Katre praegu kuulan, mina olen ju samamoodi oma suurele hirmule vastu astunud, mis minu jaoks oli nagu täielik seiklus teha tandemhüppe. See on minu jaoks õudus. Ma ei tea, ma siia maja katuselegi ei julgeks ronida, eks. Ja 2 korda veel ja isegi täiesti tõsiselt mõtlen, ma lähen veel ja teeks ikkagi üksi hüppamise paberit ka nagu ära, kuigi nagu mõtled, ma ei tea, ühesõnaga see oli tegelikult väga võimas asi. Aga et kui ma sind kuulasin, siis ma nagu saan selle panna ümber ka nagu, kui me tegelikult räägime palju enesearengu teemadel, et selle samasse enesearengusse, et kui me teeme midagi füüsilist, läheme päriselt hirmule vastu, siis tegelikult me saame aru, et meie mustrid, meie sees ja uskumused on ju samamoodi. Me oleme selles nii veendunud mingis asjas, aga kui nüüd järsku peab midagi teistpidi tegema, see tundub nagu ilmvõimatu tegelikult. Aga kui me nüüd sa füüsiliselt koged, et sa suudad teha, siis saad aru, et issand, aga mis siis, kui ma veel hakkan arvama mingist asjast ja teisiti. Et sa saad ju tegelikult need, kuidas seda seost tunned ise? Alati peab action nii-öelda järgnema, et midagi nagu saaks muuta, et kui palju on mulle midagi väga õpetanud, siis väga õpetanud kõige küsitlemist, mis vastab tõele ja mis ei vasta tõele. Ja seal selles suhtes, et neid hirme asju, nagu see on koht, mis toob nii palju üles, et neid hirme on nagu erinevaid olnud, et ma jõudsin ju suhtes olla ja mis sellega seoses oli mis mul vahepeal oli see, et mul ema lahkus siit ja mis sellega üles tuli ja seal koliti teise kohta ja siis mul suutsin ennast huvitavasse finantsilisse keerisesse tõmmata, siis sellega igasugused hirmud asjad. Aga mis lõppkokkuvõttes minul taandub, on see, et usaldad elu. Ja kõige selle taga on meeletult suur vabadus ja vabastus. Et nii kui ma usaldan ja seisan kõigile nendele hirmudele vastu, siis nagu need teadmised, mis sealt tulevad ja see vabastus, see on meeletu.
et tänaseks on pigem see, et okei, mis on see järgmine hirm, mida ma veel kardan, millele vastu seista. mis veel on mul tee peal ees? Hästi tugevalt tuleb sisse see teema, et hirmud on jah, kuigi me pidime rääkima, et elu on seiklus, aga vaata, sellega ongi see, et ma kohe mõtlesin, et me kardamegi seda, mis on tundmatu. Aga seiklus ongi, lähme vastu seiklustele, lähme vastu tundmatule. Mul kuidagi nii seostus praegu. Ja isegi sa võid otsustada, ma lähen sinna, surfan, teen selle, aga mis tegelikult sinu sees hakkab toimuma? Ma arvan, et see ongi see üks asi, mis loob tegelikult seiklus, et see on tegelikult sinu enda sees tuleb see seiklus. Minu jaoks on see emotsionaalne seiklus. Minu jaoks, kui ma mõtlesingi igapäevaselt, siis kui mõtlesin seiklus, siis see tõi minule ette absoluutselt emotsioonid. Sest et eriti praegu, ennem kui ma tulin tagasi siia, mis seiklus mul hakkas nagu kõik toimuma, mis ma teen, mis mu sisemaailmas toimub ja nüüd, kui ma olen siin ja täpselt samamoodi, et siis nagu, see ongi minu jaoks nagu seiklus. Mis tunne oli tagasi tulnud? Kohutav. Ma viimse hommikuni mõtlesin, enne kui ma auto peale läksin, kas ma lähen tagasi või ma ei lähe tagasi, kas ma lasen selle lennupileti tuulde või ei lähe. Aga jah, kuna asjad, mis juhtusid emaga, siis see oli juba üks põhjus ja samas, et nagu vaadata ka siis okei, et kus ma tegelikult olla nii-öelda tahan. Kas ma tahan nagu seal või tahan ma siin nagu mingi siuke kinnitus nagu ka mingis mõttes. Ja ma ütlen, et nii kui ma jõudsin Euroopasse, siis mul oli juba see, et nagu tagasi lennupilet, et mul on hea meel siin olla, aga ma olen selle ajaga niivõrd palju ise muutunud, et ma tunnen siin ennast rohkem kui nagu võõrkeha. Ja sellest ma saan minu kodu. Baalit siis? Jah, Baalit. Ja sa kolid sinna nüüd tagasi? Ja ma kolid septembris. Natuke läks asi pikemaks plaanis. Aga tore, Eesti suvi on ju ka tore. Jah, see on tore. Ma ütlen, mina peidan ennast oma majakese sisse ja seal ma olen ja teen tööd ja naudin ja ma olen nii tänulik, et ma saan Pärnus olla, kus on nagu meeletult ilus loodus ja metsad ja tundagi võimalikult selle keskkonnaga nii-öelda ühte. Kui sa läksid Palile, sa teadsid sealt kedagi või sa lihtsalt võtsid oma kohvri ja läksid? Põhimõtteliselt nii jah. Mul oli 2 naisterahvast, kellega ma hakkasin suhtlema, et küsida infot Pali kohta. 2 eestlast, aga selles suhtes ma ei teadnud mitte kedagi, et kui ongi inimesed ütlevad, et vau, sa müüsid nagu asjad maha ja sa nagu lihtsalt läksid, siis et nii julge otsusin nagu, et... Ja kes veel ei tea, siis Katre müüs kõik oma asjad maha ja läks Palile. Ja need asjad, mis mul vähegi jäid, neid ma olen praegu müümas. Novembrist, 7. novembrist. Õige, me olime veel sünnipäeval, olime ju koos. Et siis ise nagu mõtled, et kui ma hakkan midagi tegema, siis ma olen nii selle emotsiooni sees, et ma isegi ei jõua aduda, kas see on nagu julge otsus või ei ole, aga inimesed hakkavad kõik ümber, mis sa teed, kas sa oled ikka kindel, et see on nagu õige, sa müüd kõik asjad maha, mis saab, kui sa tuled tagasi ja siis hakkad mõtlema, aga äkki neil on õigus. Ja siis hakkavad need nagu hirmud nii-öelda tulema. Et ma arvan, et tegelikult... Äkki ta näeb midagi, mida mina ei näe. Äkki tema teab paremini kui mina. Et tegelikult see 7 kuud seal on nagu igate pidi seiklus olnud. On see surf, on see emotsionaalne olnud, on see suhted, on see kolimine, on see uued tutvused, endaga hakkama saamine. Sigas, jah. Sa oled seal üksinda, nagu sul ei ole mitte kedagi, kellega arutada, rääkida. Kuidas sa nagu sellega kõige hakkama saad? Inimesed ka ju. No sa ei lähe mingi suvaline surfipoisi juurde sinna rääkima, et kuule, mul... Oi, natt! Need surfipoisid on päris käed seal. Aga jah, eks väga pikka aega oli ikkagi see, et sa toetusid nendele inimestele, kes oli nagu Eestis ja võtsid ühendust oma parima sõbrannaga ja nii, et kuni siis seal hakkas neid Eesti inimesi ka nagu tulema, kellega sa nagu hakkasid rohkem suhtlema, aga see pole nagu ikka see. Et ütleme, et see on see pool, millest võib-olla tunned puudust, et sul ei ole nagu seda oma inimest ja kui ongi mingid raskemad momendid emotsionaalselt, siis võidki väga ära kaotada. Või minu puhul on see näiteks söök, kuhu ma pigem nii-öelda siis matan ennast sisse. Emotsionaalselt. Aga ma korra ütlen seda, et ikkagi küsige meie käest, kui keegi mõtleb ka, et võib-olla tahaks midagi taolist teha nagu Katre ja ei ole julgenud, et võib-olla sul on mõni küsimus, et kirjuta siia kommentaari. Või midagi, võib-olla te ei taha seda sama teha, aga äkki te olete teinud, tahate küsida või lihtsalt tahate Katrelt midagi küsida? Mina küsin. Noh. Kas mõni sõbranna ei ole tahtnud tulla, et sina oled seal, et ma tuleks ka nüüd, et sina oled juba seal ees? Ma kordan korra, et vaata, et ka kuuleks, ma teaks see kostus, et
et kas mõni sõbranna ei ole ka tahtnud Katrega sinna minna, et näe, sa juba oled seal, et tahaks ka tulla. Üks istub ta kõrval. Väga hea. Eks ütleme, et kuna praegu on pallile tulek on nagu ka veidi keerulisem, siis ta on nagu raskendatud. Eks nüüd ma tean, et on mõned, kui ma nagu tagasi lähen, et võib-olla nii-öelda, aga paraku on nagu siiski ka see, et enamus inimesed on oma elu loonud nii, et nad peavad igapäevaselt käima siiski kuskil füüsiliselt kohal tööl, et nad ei saa teha nii-öelda arvuti taga, et või on siis lapsed lisaks, on ju, et see teeb nagu selle asja nii-öelda keeruliseks, kuigi ma ütlen, kõik on välja mõeldud, minul oli täpselt samamoodi füüsiline töö, mul oli salong ja ma sellega nii-öelda tegelesin ja ma nägin väga palju vaeva, et jõuda sinnamaani, pingutasin, et ma saaks nagu arvuti taga töötada, sest see oli mul eesmärk. Et see on, aga enamus inimesi ma näen, et ei ole valmis, mingud tahavad. Nad ütlevad, et tahan minna, on ju. Kes sa oled seal, ma teen ka nüüd ja siis tegelikult, kui inimene ei hakka liigutama, siis tegelikult see ei ole tema tahtmine. Aga ma arvan, et väga palju on reisimisega niimoodi, et ta tegelikult, isegi kui tal ulatatakse, näe, ma hoian su lapsi, sa saad palka edasi, siin on piletid, mine. Ikkagi inimesed ütlevad ei. Ja kas, jah, nad lased ka hirmudel võitu saada, aga ma arvan, et kui päriselt ikkagi ei tee, siis see ei ole tema kirg üldse. Lihtsalt meile tundub nii põnev, teine on seal, tahaks ka. Aga kas sa tegelikult tahad? Mina olen vähemalt sellega väga palju kokku puutunud. Lähed sinna kohale, võib-olla see ei olegi see, mida sina teha. See lihtsalt sulle nagu tundub, lihtsalt kui lahedal seal on. Aga see ei tähenda, et sa seal ka ei teki. Sina oled ikka seal, sina on ju. Et selles mõttes, ma arvan, me jõuame natuke ka selleni, et kas sa siis nagu põgened Eestist on ju. Aga sina jääd iseendaga ikka kokku, et kindlasti seda kuuled, kes mõtleb, ma ei viitsi seda Katret kuulata, põgenes Eestist, muidugi mujal on parem ja rohi rohelisem. Aga tegelikult vaata, millega sa seal tegeled on ju. Et noh, aga ongi või? No pali on kindlalt muru rohelisem. Oota, keegi tahab seal küsida? Jaa, mina küsin sellise asja, et sa ütlesid, et võib-olla see on natukene väljakutse, et teisi ei ole. Aga ise ma olen Paidega seotud Eestimaa südamega, seal on niimoodi niisugune nagu mõtteviis praegu, et kui vähemalt 5 inimest on juba kohal, kes mõtlevad sarnaselt ja saavad luua, siis linn saab elu sisse, hakkab nagu süda lööma. Et kas sina näed ennast, Katre, selles mõttes selle magnetina, et tegelikult rääkisime, et kohe võib-olla ei tule ja päriselt ei tee, aga lõpuks tulevad need 5 ägedat inimest sinu kaasa, kellega sa saad mõtteid vahetada ja lõika. Või sa pigem oled ühte eraklik, see natukene. Mõlemad. Korraks jälle ütlen, et kas... On kuulda või? Siis ma ei korda. Mõlemad. Ma võin olla väga eraklik ja samas mulle meeldib kellegagi koos midagi luua, et see võtta mulle väga meeldib. Et jah, antud juhul ütleme, et see on nagu ka äge sealpool, et sul on inimesed üle terve maailma erinevate taustadega ja sa saad seal luua nagu nii ägedaid asju. Et pigem minu jaoks ongi võib-olla see isiklik ja emotsionaalne pool, et kellega seostada ja jagada, et nagu, et võib-olla see. Kuule, aga Eestis on ju ka Paali, Hiiumaa ju. Kas sa sinna tahaks minna? Mul on mõte, sellepärast, et Ristna on üks ainuksi kohti, kus on lootust, et saab surfata. Aga see on nii-öelda august, et on küll mõte. No augustis ma arvan, on seal juba mõnusad lained. Ja siis mul ongi jah mõte nii-öelda sinna poole. Sul on päris oma surfilaud ka või? Veel ei ole, see on tagasi minnes, mul on, läheb tegemisse, ma lasen eraldi disainida. Et ma olen lihtsalt järjest lühema peale läinud, et kujutage ette, et kui teil on nagu võib-olla muidu siuke 2,5 meetrit laud või midagi ja siis nüüd on nagu sinu pikkune laud lõpuks, siis ma lähen nagu järjest nii-öelda lühemaks, et teha action'it. Nagu laine, siis seda vägevamat saab teha. Ja siis sa saad lainte peal nagu niimoodi lasta, et ja nagu väga õudne. See nagu nii, see on nii creepy ja see on nagu nii adrenaliin ja see on nagu nii hirmus, kui sa saad laine pealt lihtsalt kukud lauaga alla ja siis sa nagu lähed. Aga seda on nii äge vaadata lihtsalt ja mõelda tagasi, kui ma hakkasin selles kohas, kus ma värisesin ja nutsin ja nüüd mul on see, et lihtsalt lähed, vahet ei ole, kui suur naine, sa lihtsalt lähed ja sa kukud, sul on savid, sa lähed tagasi, sa kukud, sa lähed tagasi. Ja nii on elus täpselt samamoodi. Sa kukud, aga mida paljude puhul ongi see, et okei, nüüd mu on kaldal, aitab mulle sellest. Aga seal sa lähed tagasi, ei, ma lähen uuesti. Teen uuesti ületan ennast. Samas ma mõtlen, sa oled ikkagi maa peal, vaata. Kui ma olen seal üleval lennukis alla, hüppan ja kui ma ikka langevarre ja asjad nagu kutuvad. Et selles suhtes mõtlen, sa oled vähemalt maa peal, kuigi jah, ma saan arva, et vesi on tegelikult väga-väga võimas. Surfa kokku sureb väga palju inimesi tegelikult. Õnnetusi juhtub väga palju, sest et sul ongi paljud, sul on
kivid igal pool, sa ei tea, mis see pinnas, see, kui kõrgelt laine pealt sa kukud, sa võid lauaga saada. Lained on lihtsalt nii võimsad ja tugevad, olenevalt sellest, kui suuresti. Ma ütlen, mis minu kogemus oli, ma ju nägin, kuidas ju surfaritel on komme, kui keegi sureb, siis minnakse seltskonnaga keset ookeanit, sul on lilled, nad võtavad ringi ja nad ütlevad midagi ja viskavad need lilled sinna ja ma nägin seda ja seda tehakse surfaritel enda. Et neid õnnetusi juhtub nagu nojah, kui me nii mõtleme, siis me ei saakski elada, et istud autorool ja kuule, eile 2 inimest suri seal kuskil, et ära ikka sõida autoga, eks noh, siis me ei saagi elada, et seda küll. Aga jah, selles mõttes, et kes nagu ei saa aru tegelikult, kui suure hirmuga Katre seisab silmitsi, siis korra samasta ennast, mõtle, mis on see, mida sina mitte mingil juhul ei teeks. Ja siis kujuta ette, et kas sa üldse teed seda järsku ja siis sa saad aru. Sest kui sa praegu võtad üks-ühele seda veehirmu, mina näiteks ei ole mingit veehirmu, kuigi ma julgeks kõrgelt jah, lõpeta, kui võin seal vees olla. Täna hommikul käisin ujumas ja tegelikult 11 ka ütles, et väga ei uju seal, kus ta ei tea, kus põhi on ja jalgu saab põhja panna. Eelmine suvi käisin Viljandis naistega ujumas, kes mõni neist ei olnud kunagi läinud sügavamale kui rinnuni ja ta ujus sealt ühelt kaldalt teisele, kus on vahepeal üle pea sul, eks. Et nad ületavad neid hirme ja kui sul ikka väiksena tõesti sul on see uppumiskogemus olnud või sul on see, issand kui tobe välja, et praegu uppumiskogemus, mis asja. Aga või ma tean naist, kellele vanaema kogu ütles, ära sinna mine, seal sa võid uppuda, lihtsalt mentaalselt hirmutanud ära lapse ja see süübib nii sügavale sulle alateadvusesse. Sa isegi ei tea võib-olla suurelt, sa lihtsalt mõtled, et vesi on külm ja näed ja vastik ja tegelikult sa ei teagi, et sul on hoopis teine hirm sellega. Külmuses pole mingi asi. Sest minul oli täpselt samamoodi väga pikalt, vesi on külm, ma ei taha minna, ma kardan nagu külma. Mul on siiamaani see, äkki mul on ka mingi hirm kuskil. Mine tea jah, vaatame. Aga me veel vaatan, et väga küsimusi vist ei ole tulnud. Kas siit keegi tahaks veel Katrelt küsida? Ma ütlen nagu ühe asja siia vahele ka, et ma tegin Balil nagu oma esimese tattoo ja lause, mis minuga on kaasas käinud ja ma olen seda alati öelnud ka, et sul on ainult üks elu, kuidas sa tahad seda elada ja siit läheb nagu pikemalt. Aga kuidas sa teed come from your heart to your heart? Ei, come from your head to your heart and build some. Tuleb peas südames ja hinga. Surrender, trust in love. Alistu, usalda ja armasta. Ja see lause on minuga aastaid nagu väga palju aastaid kaasas käinud ja see paneb mind enam, kui mul on üks hirm, siis see on hirm, et ma jätan tegemata asjad, mida ma kartsin teha. Ja see paneb mind nii-öelda rohkem tegema, kui keegi mõtlebki, et tahaks reisida kuskile mujale minna, tahaks midagi nii-öelda proovida, siis minu hirm on nagu veel suurem see, et kui ma võtan ajast hiljem nagu olen vana ja võtan tagasi, et ma jätsin need asjad tegema, mille pärast, hirmu pärast, mida tegelikult ei eksisteeri mitte nagu kuskil. Sest et nii kui ma seal ookeanis ka olen ja ma näen, et see laine tuleb ja see hirm kasvab, see laine on nii-öelda võimas. Ja siis samamoodi nagu sellel hetkel mõtled, okei, mida ma kardan, mis on see, mis saab minuga juhtuda. See on laine, see on vesi, see tuleb, ma lähen kukun, okei, see on täiesti fine, mitte midagi minuga ei juhtu, mul on kogemus käes. Ja tuletad nii-öelda meelde, et see on ja eriti veel, kuna mu ema läks nagu päevapealt nagu niimoodi, siis see pani prioriteedid nii paika, et mis on see siis, mis ma tahan, kuidas ma tahan oma elu nautida. Ja see ongi see, eriti kui ma siia tulin tagasi, ma näen, see vahe on nii suur, kuidas inimesed elavad kastides. Mul peab nii olema, hommikul ma teen täpselt selle asja, nüüd ma pean sinna, seda ma saan ainult sellisel viisil teha. Kindlasti, ma ei tea, nii ja nii ja nii on ju, et see on nagu, vahel on nii crazy on ju. Kõik see, mul peab on see maja, see auto, see töö. Siis ma nagu olen ühiskonnas keegi on ju. Ja mitte midagi ei küsitleta, mitte midagi ei naudita tegelikult. Me arvame, et me naudime, kas see ongi nagu nautimine. Et seda enam nagu see lause saab minu jaoks ääretult tugevaks. Aga kui ma võin nagu niimoodi minna, siis mida ma kahetsaksin, mida ma ütlen täna tegemata. Ja see paneb mind enam nagu ütlema jah asjadele, proovima, katsetama, kogema, väärtustama, kellele, millele ma oma aega panen. See on nagu nii oluliseks saanud. Jah, et üllatus, aga me sureme. Keegi ei pääse siit elusana
su elu lõpeb surmaga ja küsimus on, kuidas sa tahad nagu seda elada. ja seda on vaja nii meelde tuletada, sest me elame nii, nagu meil oleks 2, 5, 10 ja rohkemgi elu. mõtled, oota, ma olen alles ju 41, mul on nii palju aastaid elada, aga kuidas ma tean seda? Kuidas ma tean seda? See on hea, nii on hea mõelda, aga kui me laseme sellele ennast takistada, ma jõuan nüüd seda küll teha ja minna sinna reisile ja nautida ja kogeda neid kogemusi. Aga siis on see moment, kus sa tead, miks sa seda nüüd ei tee, millal sa lased ennast tagasi hoida, miks? Et nagu see arendab nii palju, kui me paneme ennast mugavustsoonist välja, vahet ei ole, kas me lähme, ma ütlen, et see on, selle jaoks ei ole vaja baalile minna. Mine Eestis kuskile, kus sa ei ole nii-öelda käinud, koge midagi, mida sa ei ole kogenud. Mitte selles suhtes ära, mida spaasse, mida sa võib-olla teed nagu kogu aeg. Aga võtagi see mingi metsamajake, mine igales, mis see sinu jaoks muidu on, nagu ma ei teeks, mine teekija. Ma ei ole nagu teekija nagu inimene. Et aga just nagu siukseid kogemused, sest need õpetavad nagu ja panevad sind proovile ja sa avastad enda kohta. Ole ise endaga. Ei tee üldse, me kogu aeg nagu segadada nagu telekas mängib, raadio mängib, kogu aeg mingi möll käib, et aga mis siis, kui oledki korra oma ette on ja siis hakkavadki asjad juhtuma, see on ikka päris hull tegelikult, sest kui ma tegin need laupäevad netivabaks, siis igast asjad hakkavad juhtuma vahel, ma siuke, äkki ikka enam ei ole netivaba, on ju, et igast mõtted hakkavad enda peas mõtlema. Rääkisite nii vahvalt siin sellest kirest, et ehk igast vägedes, kuidas sinul tuli, Katre, see taipamine, et see pali nüüd on see sinu seiklus, et mida sa teha tahaksid? Paaniga oli selles osas, et kuna ma olen seal paar korda käinud, see koht mulle meeldis, siis ja see oli mõnes mõttes mugavustsoon. Minu jaoks mõnes mõttes minna, sest ma teadsin seda kohta. Mul oli valikuvariant, kas Costa Rica ennem, sest Costa Rica oli avatud, palju oli nii-öelda kinni. Aga siis ma mõtlesin, et okei, rahaliselt on isegi kallim on Costa Rica kui Eesti, ma ei tea seal mitte kedagi, seal on liigelda nii-öelda raskem nägin ja siis nagu hoidsid ennast tagasi ja siis nagu järgmine hetk, saab palju ja siis ma nii-öelda läksin sinna. Et see oli mugavusest tegelikult tehtud otsus natukene. Aga see oli enamat kui mugavus. Sest et varasemalt sa olid käinud seal ikkagi kui turist. Turist, 2 nädalat lihtsalt puhkuse reis ja siis see oli ka, olid kuskil oma villas ja väga ringi seigelnud põhimõtteliselt, et ei tea. Mul ikka mina pildist peame ka rääkima. Vaatame üleval toas korraks, kui ma siin valmis sätti, siis juba jõudsid, et rääkisime, mis meil tegelikult eile ka hästi teemaks oli ja mis ka sina ütlesid, et sina otsustad midagi teha, sa oled selles asjas sees emotsionaalselt juba läheb ja siis kui keegi kõrvalt ütleb, kuule, et aga mis asja. Ehk siis, kui palju sa oled sellega pidanud kokku puutuma, et meil on need 3 vägevat lauset on ja ma ei ole see, mis ma endast arvan, ma ei ole see, mis teised minust arvavad, ma olen see, mis ma arvan, et teised minust arvavad. Kui palju oled sa tundnud, et sa oled pidanud kas sellega siis võitlema või tegelema, et aga mis nüüd teised arvavad, kui ma selle teen, sest tegelikult see on ju see, mis sina arvad, et teised arvavad, eks. Et mis asja nagu, et või on see sul sind kuidagi kätte seal baalil saanud, et sa oskad, et issand, äkki nad nüüd arvavad millest nii või noh, näiteks kui sa ema matus, see tund on. Aitäh seda meelde tuletamist, kui mingi asi on, siis see on see, sest et see oli küll okei, mida minu pere nüüd arvab, nii palju kui mul neid seal on ja mida nüüd sotsiaalmeedia inimesed arvavad, et ma nüüd ei lähe inimesed, kes mind jälgivad, kes minuga suhtlevad, sellepärast et ühe korra ma sain selle küsimuse küll, et kas ei tunne ennast kuidagi nagu halvasti, et sa nüüd nagu ema matustele ei läinud või midagi. Ja siis see oli see moment, kus ma tõmbasin ennast väga kõigest ja kõigist eemale, et proovida aru saada, mida siis mina tegelikult endast arvan ja tunnen, mis on minu jaoks nagu õige. Mis on need ühiskonna normid, piirid, sest et nagu, kes seda ütles, et ma pean minema, ma pean seda asja niimoodi kogema, et ma ei või seda asja enda jaoks teistmoodi nii-öelda kogeda ja lahendada, et kus on need asjad nagu alguse saanud, see on nii tugevalt nagu ühiskonnas sees. Et see oli küll. Muus osas praegu mul kohe isegi ei tule niimoodi ette, aga see oli küll. See hetk, kui sa otsustasid, et sa müüd kõik oma asjad maha, kuidas siis oli, kuidas toetus lähedastelt? Ei noh, sõbrad olid ikka kõik, nii äge, me saame külla tulla, meil on kohtus paile tulla, mitte keegi oleks siiamaani tulnud, by the way. Ei saa tulla, jah? Ja see minna saavad teist tulla ka, kui väga tahavad.
et see oli küll, eks pere ikka mul oli, et oled sa ikka kindel, kauaks ikka lähed, aga ma müüsin endale seda mõtet maha ju, et ma lähen 9-8 kuuks. Ma ei lähe elama, kui oli see, et inimesed, et sa kolid ära, sa lähed elama, siis mul oli see, et see tekitas minus nii suurt ärevust ja hirmus, et ei, ma lähen ainult natuke reisi, 1-2 kuud, siis ma vaatan, mis ma teen. Ja ma võtsin samm, sest nii kui ma tundsin, et miski tekitab mulle ärevust, ma tõmbasin tagasi ja ma müüsin endale teistsugust mõtet maha. Et nagu, et ma olen täpselt nii kaua, kui siis vajan olla ja nii, kuidas ma tunnen. Et kui ma mõtlesin, et ma kolin, siis see tekitas minus ärevust. aga sügavalt sisimas sa teadsid ikkagi, et sa lähed pikemaks, jah? Eks mul on see nagu tunne olnud, et eks see oli hirmutav võib-olla natuke, et päriselt nii-öelda ära minna, et mul on üks kogemus, kus ma olin 1,5 aastat, ma elasin 1,5 kuud ma elasin Pariisis, et mul ei ole rohkem kogemust, et ma oleks kuskil välismaale läinud. samas on ju see nagu, et mis mõttes kolin on ju, et noh, kolin, okei, ma võin kolida, ma võin iga kuu kolida, kui ma tahan või noh, nagu kui me ehitasime 11 aastat tagasi Viljandi lähedale maja, et nüüd te jäätegi päriseks siin elama. Ei, miks? No te ehitate maja, ütlesin, aga ega ma ennast sinna ei juuri ju. Et kui ma tahan, siis lähen, müün maja maha, annan üüril, mis iganes. Et see, isegi kui sa nüüd lähed sinna baalile, näe, kõik siin on alles, terve maailm on alles, kus sa saad tulla, millal sa tahad, tegelikult on ju. Et see ongi huvitav, et sellist hirmu, minul teeks kunagi olnud, ma võin öelda, et ma nüüd kolin sinna ära. Ma siis kolin tagasi, kui ma tahan 2 päeva pärast. Näiteks selles mõttes, et millest me räägime. Aga mis siis teised arvavad, kui sa tagasi niimoodi kolid 2 päeva pärast? Ma ei tea, kui oma elu pole, siis nad arvavad niikuinii. Mis ma siin teha saan? Kellel on oma elu, see ei jõua minul elu. Aga ma ütlen, see on nii huvitav moment, sellepärast, et kui ma tagasi ka tulin, siis oli täpselt samamoodi, et ma ju tean, et ma saan tagasi minna ja ma lähen tagasi. Aga mul olid hirmud nii tugev, mul oli ärevust viimased nädalad nii tugev sees. Äkki mul hakkab meeldima, äkki ma jään. Äkki ma lähen vanasse mustrisse tagasi, äkki ma olen vana mina, äkki ma ei saa siin keskkonnas. Nagu nii palju asju, siis vaatad, lihtsalt kõrvalt vaatad, mis su peas toimub ja lihtsalt imestad nagu, kõik asjad tulevad nagu. Kui need mõtted tulevad, on ju. Eile just rääkisime lahe kellegi nipet, aga need ongi niisugused bussid ja trammid ja autod ja lihtsalt sõidab mööda, las sa mõtleb, tšau, nii tore, sa tulid, tšau, mis ma tegelikult tahaks mõelda, on ju. Aga meil on üks küsimus seal. Jaa, on, ma just mõtlesin, kas sa räägid, jah? Aga ma ei näe seda. Ma loen selle küsimuse. Nii, Mari küsib, küsin, et kuidas sa lood endale nii, et saad finantsiliselt seda kõike lubada, et saad ise oma finantsidega hakkama ja suudad kõigega ise majandada. Tunned sa finantsiliselt ennast turvaliselt? See oli 3 küsimust ühes. Kuidas ma loon, kes teab, kes ei tea, siis ma olen ka coach ja kuidas ma loon? Tööd teen ja lood. Sa ju annad inimestele meeletult palju väärtust, sa aitad inimesi. Kuidas sa saad finantsiliselt kõike seda lubada? See on see, mis sa alguses tegelikult rääkisid, et see on see, et sa olid valmis tegema ju tööd, et kuskile jõuda, et saavutada endale see... Mulle meeldib numbrid, mulle meeldib väga numbritega mängida ja ettevõtluses nagu eriti ja kui ma teadsin umbes, mis on see sissetulek, mis mul on vaja, et seal nagu hakkama saada, see oli vaja mul ennem saavutada, numbriliselt on oma ettevõttes väga lihtne kõik nii-öelda paika panna ja siis on lihtsalt vaja tegutseda, et see saavutada ja see on täpselt samamoodi, et ma ei saa seda nagu kuskil ära kaotada, et olenevalt sellest, mis elu ma tahan, ma tean, mis see number peab olema ja vastavalt sellele pean nii-öelda seda väärtust looma, et ma saaks seda väärtust siis nii-öelda tagasi. Annad ja saad ja loodusseadus on väga-väga täpne, nii et mõtle välja, mis on see, milles sa oled hea, sa tegelikult tead, milles sa oled hea, kuidas sa inimesi saad ju aidata, mis panus sa saad ju anda. Aga enda väärtustamine on ka tegelikult see. See on, sa väga hästi tead juba, mis su väärtus on. See on nagu oluline. Kas ma tunnen finantsiliselt ennast turvaliselt? Mul oli moment, kus ma ei tundnud, sest et ma suutsin rahaliselt elada vahepeal väga laia elu seal ja just nagu kui kõik muu on seal väga soodne, siis ainukesed asjad, mis võivad väga kallid on elamine ja kohad, mida sa rendid. Ja see on koht alati ka, kuhu ma nii-öelda panustan ja siis ma suutsin vahepeal ennast korralikult auto tõmmata sellega. Aga mul on kuidagi nagu alati see olnud, et ma saan hakkama. Ma saan hakkama, figure it out, ma mõtlen välja, ma leian lahendused, ma saan hakkama. Ja see on alati minu mentaliteet, et ma ei lase sinna keerisesse, et nüüd on mingi raske seis ja nüüd ma olen kuskil augus ja mis nüüd saab ja kõik see. Ei,
ma mõtlen välja, ma leian lahendused ja see on nagu olnud, et jah, selles suhtes ma tunnen ennast alati tegelikult nagu turvaliselt, sest ma mõtlen välja kõik lahendused. kas siin on kellelgi veel küsimusi tekkinud Katrale? ma arvan, me hakkame otsa vaikselt kokku tõmbama. mul tekkis kohe mitu küsimust, aga mul läks juba läksid, tulid, läksid, saatsid ära juba autoga. ei, ma mõtlesin seda, et see kolimine, vaata sinul laps ei ole, et ma tahaks ka niimoodi seigelda, aga mul on see, et ma pean kogu aeg mõtlema oma alaealise lapse peale, et kuidas temal hea on ka, kuigi pean mõtlema iseenda peale kõigepealt. aga kuidas ma jätan lapse maha, et tema ju ei taha neid samu asju. ma arvan, et lapsel on kindlasti üliäge seigelda kuskil ringi ja kogeda. me oleme ju siin Eestis ju, mitte ainult Eestis, oleme ju raamides, et peab koolis käima ja võib-olla siinkohal veel saab Kai vastates minu lapsed laps puuduvad. võib ju ükskõik kus, mina just mõtlen lihtsalt, sul on need üks alaja on küll lihtne, ma tahaks minna, ma pean 3 võtma kaasa, sul on 2 ja kellel kui palju. mõnel on tead 5 ja nii edasi. ma toon ühe näite. minul on Kanadas üks tuttav naine, kellel on 14 last. 15, issand, ma olen ära unustanud, kui palju tal on. ja ta on minust 2 aastat vanem, ta sai esimese lapse, kui ta oli 15. ja ülejäänud siis lapsed, kui palju ta nüüd iganes nüüd oli, on tal kõik siis veel ühe sama inimesega. ja nende elufilosoofia oli see, et neil oli suur, mina ei tea, kui suur, aga matkabuss või järelhaagis või mis iganes. ja nad veetsidki kooliaastat, kõik lapsed on homeschooling, teeb koduõpet kõigile, 14 last. ise teeb ja noh, seal on, ta on juba vanaema ka ja seal on erinevad, aga tal on ikkagi 7 tükki kodus, kellel ta teeb koduõpet ja ta võtabki selle vaguni ja selle lähevadki, on jälle kuskil on Texases ühe talve, teise on seal Arizonas, et lapsed näeks, et maailmas on muud ka, kui sa istud siin ja käid koolis iga päev. ehk ma arvan, et see on kõik sinu mõttes kinni ja täpselt nagu ju Birgit ütles, oma lapse läks Šotimaale, aga nad mõlemad soovisid, et see oligi nagu nende soov, ma arvan, et vastutahtmist on nagu tobe, et ongi kas me siis läheme või mitte, selles mõttes, et see peab olema mõnes mõttes ühine otsus, on ju. mina ju kolisingi vastu lapse tahtmist ju maale, et aga laps natuke on seal see kompromissi leidmine, ma tegelikult täitsa olen nõus. laps ei ole seal õnnelik ja ma mõtlesin ka, et ma ei lähe kunagi enam linna tagasi, aga vot. nüüd lähed linna tagasi, mis on täitsa okei tegelikult. ja siis mul oli ka need asjad, et mis mul eelmised töökaastmed ja mis mu sõbrad mõtlevad, ma ütlesin, et ma ei tule kunagi linna enam tagasi. ära ütle iial. et aga siis ma lasin, see on minu elu, mina pean õnnelik olema, mingi huvitav, mis teised arvavad. huvitav, kas see kostub ka või? ikka kostub? ma loodan, et kostub. sa tahtsid ka öelda midagi? et tegelikult võiks siit ju kõlama jääda see, et igaüks võiks mõelda, mis on see asi, mida nüüd teha tuleb, imeline suvine nädal, see tõesti ükskõik mida teha on ju tegelikult selles mõttes, et isegi ilma piirangut ei ole. et igaüks võiks mõelda ühe asja, mis on nüüd see, mis ta teeb järgmise nädala jooksul ära. mingi seiklus, midagi, mis ta on edasi lükanud. et või ta on tahtnud seda proovida, seda teha, mine lihtsalt tee ära. tee see otsus, võib-olla see on mingisugune pikem planeerimine, aga hakka siis seda vähemalt planeerima, et tee see otsus ära ja mis see otsus siis tähendab, et sa liigud kohe selle poole, et sa teed selle telefonikõne või kirjutad selle emaili või võtadki selle hambaharja spontaanselt ja lähed vaatad, et aga ma pole kunagi käinud Võrumaal, läheks sinna, vaatan, kus on, näe, nii. ja Silja lähebki niimoodi Võrumaale või kus sa ei ole käinud näiteks, et mis sina nüüd, Katre, arvad, et sa teeksid selle nädala jooksul ära? mis sa siin Eestis oled tahtnud teha, ma panen su kohe liistule, siis meil lepibki seda kokku, aga. ma ei tea, kas ma nüüd selle nädala jooksul seda ära teen, aga kindlasti ma tahan selle suve jooksul ära teha, ongi, mida ma ei olegi teinud, ongi lihtsalt lähen võtan kuskil metsamajakesse, kõige lihtsama mingi koha või telgi, midagi sellist, mida ma ei ole reaalselt nagu kunagi teinud. ma saan ühte nundut majakest sulle soovitada. ta on natuke metsa ääres, aga mere ääres nagu ka. see on väga ideaalselt. aga neid asju on kindlasti veel, mida nii kaua, kui ma siin olen, mida teha. Mis sa teed? mis ma teen? ma olen jaanipäevaks täitsa avatud ja vaatan, ma arvan, 23. ma natuke tööasju, siis ma lihtsalt vaatan, kus ma lähen. ja ma arvan, et see on minu jaoks hästi spontaanne ja ma arvan, et sellest on mingi vägev seiklus.
ma juba tean ette. Nii et kes tahab, võib mind jaanipäevaks endale kutsuda. Aga seal peab olema tore ja vägev ja ilma alkoholita. Juba panen tingimusi, on ju. Aga tegelikult vahet ei ole kus või mis, aga olen avatud, ma ei pea istuma lõhke ääres ja vorsti ma ammugi mitte ei söö. Sina, Eike, mis on nüüd sinul väga oli aega natuke mõelda. No meil on praegu nii palju seoses selle ehitamise ja majutuse avamisega teoksil, et ma arvan, et kõige suurem seiklus, mis minu jaoks üldse sellel suvel saab olema, on see, et me avame kohviku, kus ma pole ennem kunagi kohvikut teinud, ma ei tea toitlustusest eriti mitte midagi, aga ma ei tea veel täpselt, kuidas ma seda teen, aga ma teen seda. Elu parim kohvik, et kõik, see tuleb elu parim seiklus. Pärnus siis Memme majutuskarusselli 46 on avatud. Mis see kohviku nimi sul üldse on? Meil ei olegi kohvikut, meil on lihtsalt aiakohvik, Garden Cafe. Me polegi mingit sellist nime nagu panderaldi. Nii et väga mõnus enne mere äärde minekut või pärast seal pargitakse täiega niikuinii nendes tänavates. Nii et sealt on 5 minutit jala minna ja oledki juba Pärnu terviseparadiisi juures, nii et seal samas. Lähme on ju, me oleme esimesed kliendid sul, kes tuleme kohvikusse. Võib-olla küsiks veel Katre käest, et kas sul on mõni mõte või midagi, mida sa tahaksid kuulajatele öelda, et kui nad nüüd otsustavad, et nad proovivad midagi uut, et mingi sihuke julgustus või selline mõttetera, et nipp või väike sihuke sinu, mis sind on aidanud? Kohalolu, kui me oleme kohal, siis see on ainus viis nagu kogeda seiklust. Ja ma tean, et nii kui me proovime midagi uut, see hirm tuleb üles. Aga kõige olulisem ongi sellel momendil, et täpselt samamoodi kui sinu jälgides. Kõik nagu kõigil infot edasi on, kuidas küsitleda enda mõtteid, kuidas eristada enda mõtteid. Et see on lihtsalt hirm, kes tahab sind hoida sinu hirm ei ole sina. Ja see ei ole sina, aga see tahab sulle head. Tahab sind hoida tegelikult lihtsalt, sul on kõik terve, sul on kõik hästi, sa oled nagu õnnelik. Aga tema ei tea, mis sind tegelikult õnnelikuks teeb. Ja eristada sellest ja teha ikkagi ja usaldada elu ja teada, et sealpool hirm on alati kõige suurem vabadus. Ja katsetada ise see järgi. Hirmu piir, peatükk 9. Ei, 7 on need vahed asju. Ja lõppkokkuvõttes, kui sa kogu aeg neid teed ja see ongi seiklus ja see ongi äge ja sa kogu aeg õpid ja sa naudid ja sa järjest tahad neid asju tegelikult nagu rohkem. Et kõik, mis on see emotsionaalne seiklus, on see päriselt mingi seiklus, et see ongi äge. Et tegelikult on see kasv toimub siis, kui sa teadvustad, seda ma kardan, aga sealt tulebki see kasv ja ma teen selle nagu ära. Sest me oleme siin selleks, et kasvada, areneda. You are work in progress. Ja see teebki elu põnevaks, et jaa, väga mõnus on endale hakata 70-selt rääkima, aga näe, mul ikka oli hea elu, kõik oli turvaline, see, kõik oli olemas, istun siin, mul on murulapike, niidan seda, käin mere ääres, aga me olemegi veendunud selles, et see on lahe. Aga kas sa tegelikult said teha neid asju, mis sa tahad? Et mul jäi sinu jutust ka see kõlama natuke, et kui tuleb mõte, tuleb tegelikult kohe teha, siis kui sa mõtled, ma teen järgmine aasta, siis sa oled edasi tegelikult liikunud ja sa ei teinud seda ära ja sa kunagi hiljem mõtled pekki, miks ma siis ei teinud, tuhin läheb seal võib-olla üle, aga neid asju tuleb, tulebki teha. Kui see mõte on, siis on nagu hea nagu kohe teha, siis muidu sa lükkad edasi ja töötad tegemata. Selliste vägevate mõtetega ma arvan, et me võimegi otsaliselt kokku tõmmata. Mari, sinu küsimusele on vastus meie laivi seespool, et kuula uuesti, me ei küsi seda uuesti. Vabandame selle katkerlikkuse pärast, eile siin kasutasin internetti, minu ütles nagu toimis täitsa hästi ja ma ei pidagi vajalikuks täna vaadata kuidagi üle seda teemat, aga ehk ta jäi siia ilusti ja me saame YouTube'i mingi hetk selle üles laadida. Otsige YouTube'ist pühapäeva hommikukohvi koos Heike. Seal vist on meil lihtsalt hommikukohv. On jah. Ma ei tea, kuidas see nimi seal on, aga järjest need videod sinna üles laeme ja sealt on teil ka hea jagada oma sõpradele neid linke. Aitäh, et olite koos meiega. Aitäh kõigile, kes meil siin on. Aitäh sulle, Katre. Nii väge, et sa tulid jagama meie esimene külaline, kes on teist korda ju meil hommikukohvis. Ja täitsa jälle istume siin kõik koos ja minu arvates see on nii väge, mida sa teed, need väljakutsed, kui palju naisi sa oled aidanud. Ma olen ka ju osadega nendega rääkinud ja see on nii vägev asi, mida sa teed. Aitäh sulle selle eest.
aitäh kutsumast. ja aitäh, Heike, et paneme sa kõik kohale tulid Katre siia. need lingid kõik paneme siia üles, kes tahab teada, millega Katre tegeleb, siis saate klikkida linkide peal ja vaadata, mis põnevat. ja nüüd ujuma ja randa. tšau kõigile. tšau, tšau.